Hadis yang kelima. عن ابن عباس رضي الله عنهما بقوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يعالج من التنزيل شدة وكان مما يحرك شفتيه فقال ابن عباس فأنا أحركهما كما كان رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم يحركهما فأنزل الله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه قال جمعه لك في صدرك وتقرأه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه قال فاستمع له وأنصت ثم إن علينا بيانه ثم إن علينا أن تقرأه فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه. Maksudnya dalam sebuah penjelasan terhadap firman Allah Subhanahu wa taala berikut ini, janganlah gerakkan lidahmu dalam membaca Al-Quran hai Muhammad kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Al-Qiyamah ayat 16. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu dengan perasaan yang sangat tertekan dan menggerakkan bibirnya dengan cepat seraya menggerakkan bibirnya sendiri. Ibnu Abbas berkata, aku menggerakkan bibirku di hadapanmu seperti halnya Rasulullah SAW menggerakkan bibirnya. Maka Allah SWT berfirman, janganlah gerakkan lidahmu dalam baca Al-Quran hai Muhammad kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Sungguh kamilah yang akan mengumpulkannya dan memberikan kemampuan kepadamu untuk membacakannya. Al-Qiyamah ayat 16-17. Hal ini mengandung pengertian Allah Subhanahu wa taala berkehendak agar Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingat bahagian ayat Al-Quran yang diturunkan pada waktu itu dengan hatinya dan membacanya. Firman Allah Subhanahu wa taala, maka apabila kami telah membacakannya kepadamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perantara Jibril, ikutilah pembacaannya. Al-Qiyamah ayat 18. Artinya dengarlah dan diamlah, kemudian kamilah Allah yang akan menjelaskannya. Al-Qiyamah ayat 19. Yang berarti bahawa Allah SWT yang akan membacakannya. Sudah itu Rasulullah SAW mendengarkan apa yang diwahyukan Allah SWT melalui perantaraan Jibril kapanpun ia menemuinya, dan setelah Jibril berangkat ia mengulangi pembacaan wahyu Allah SWT yang telah dibacakan Jibril kepadanya. Aywa, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami Allah yang turunkan Al-Quran dan kami juga yang akan menjaganya, menjaga lafaznya, menjaga maknanya, menjaga segala yang tersimpan di dalam Al-Quran adalah sentiasa kekal seperti mana diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekhawatiran Rasulullah untuk hilangnya ayat atau wahyu yang diturunkan dengan Nabi berusaha nak mengikut macam kalau orang itu ingin menghafal apa yang dicakap oleh orang lain sementara dia tak boleh nak tulis, kalau kalau dia boleh tulis dia tulis, tapi kalau tak boleh macam mana dia akan mengulang apa yang dicakapkan itu oleh orang yang memberitahukan kepadanya. Demikian Rasulullah kerana khawatir apa yang diwahyukan oleh Allah melalui Jibril hilang, Nabi ikut membaca bersama dengan Jibril kerana kekhawatiran wahyu itu akan hilang, sementara wahyu itu adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk disampaikan. Maka kekhawatiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan hilangnya wahyu atau terlupakannya wahyu, kekhawatiran itu diberikan jaminan oleh Allah, jangan kamu merasa khawatir akan wahyu hilang karena kami yang turunkan, yaitu Allah Subhanahu wa taala akan jaga ini wahyu. Bila mana penjagaan wahyu itu dijamin oleh Allah, maka ia akan berkekalan sampai pada waktu yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sejauh mana mereka berusaha, mereka pun sudah berusaha untuk memalsukan kepada ayat-ayat Al-Quran, akan tetapi dizahirkan bagaimana penjagaan Allah Subhanahu wa taala kepada Al-Quran Al-Karim. Dan juga adanya istilah di sini musalsal meniru. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu meniru gerakan Rasulullah. Nabi ketika membaca dan menggerakkan bibirnya mengikut apa yang dibacakan oleh Jibril,
Ibnu Abbas waktu itu meniru gerak bibir Nabi ketika membaca apa yang diperdengarkan oleh Jibril kepada Nabi SAW. Gerakan bibir Nabi itu ditiru oleh Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhu arda, sehingga orang yang meriwayatkan hadis ini daripada Abdullah bin Abbas akan meniru gerak bibir Abdullah bin Abbas juga, yakni meniru dalam gerak bibir Sayyidina Abdullah bin Abbas, yang Abdullah bin Abbas meniru gerak bibir daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam istilah bahagian hadis ada namanya hadis musalsal. Hadis musalsal ini ada musalsal bil qaul, ada musalsal bil qaul dengan perkataan, ada musalsal bil fi'l dengan perbuatan, ada juga kadang-kadang musalsal bil qauli wal fi'li, perkataan dan juga perbuatan. Musalsal bil qaul, musalsal ini maksudnya satu gerakan yang ditiru mengikut kepada apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah, terkadang dalam bentuk perkataan, seperti hadis yang mengatakan Rasulullah bersabda kepada Sayyidina Mu'adz, "Ya Mu'adz, inni uhibbuk, faqul fi duburi kulli salatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Wahai Mu'adz, aku sayang kepada engkau, bacalah setiap selesai daripada salat, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Maka kalimat inni uhibbuk, saya suka kepada engkau, diriwayatkan oleh Mu'adz kepada orang lain. Orang meriwayatkan daripada Mu'adz disampaikan kepada orang lain dengan mengucapkan inni uhibbuk, inni uhibbuk, inni uhibbuk. Setiap rawi yang meriwayatkan langsung daripada yang merawikan akan memulakan dengan kata-kata inni uhibbuka, karena itu yang dikeluarkan daripada lisan Nabi Muhammad SAW. Ada hadis musalsal dengan at-tashbik macam ni. Syabbaka biyadi Abul Qasim, kata seorang perawi itu mengatakan, Nabi mentashbik tangan saya macam ni. Ya, maka ketika mentashbik itu yang merawikan hadis, mentashbik macam ni, bahasa Melayunya? Menggenggamkan tangan yang merawi kepada yang meriwayatkan dengan yang menerima riwayat. Nabi mentashbik kepada sahabatnya. Sahabatnya ketika meriwayatkan kepada orang lain mentashbik juga kepada yang meriwayatkan. Itu musalsal bit tashbik. Ada gerakan musalsal juga yang bil qauli wal fi'li, dengan perkataan dan juga dengan perbuatan, yaitu ketika Nabi SAW menggerakkan janggutnya macam ni sambil mengatakan, saya beriman kepada qada dan qadarnya Allah yang baik dan juga yang buruk, sambil Nabi menggerakkan kepada janggutnya macam ni. Orang yang meriwayatkan daripada Nabi akan memegang kepada janggutnya juga dan mengatakan, saya beriman kepada qada dan qadarnya Allah yang baik dan juga yang buruk. Kalimat ini atau istilah ini dalam disiplin ilmu hadis adalah menjadi satu perkara yang penting demi untuk menjaga amanah periwayatan hadis itu sendiri, sehingga keadaan Nabi itu bagaimana akan ditiru oleh para sahabat demi untuk menyampaikan amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian Sayyidina Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma wa ardah. Ibnu Abbas adalah sepupu kepada Rasulullah, dilahirkan 3 tahun sebelum hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi meninggal dunia usia beliau adalah umur 13 tahun waktu itu dan masih kecil, dan beliau adalah banyak belajar daripada para sahabat-sahabat besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pada penghujung kehidupannya beliau berhijrah ke Taif daripada Mekah. Awalnya duduk di Mekah dan berhijrah ke Taif. Apa sebab beliau hijrah ke Taif? Dia mengatakan ini Mekah kota suci. Bila mana berbuat dosa di kota ini dosanya adalah luar biasa besarnya, karena ini bumi suci, bumi Allah yang disucikan oleh Allah. Maka berbuat dosa di sini berbeza dengan berbuat dosa tempat lain. Aku tak khawatir tidak dapat menempatkan kota suci Mekah tepat pada tempatnya yang disucikan oleh Allah. Baik aku pergi ke hijrah, pergi ke Taif sana. Kalaupun ada apa-apa silap, masih berada di negeri Taif, bukan di negeri yang disucikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Andai orang zaman sekarang itu pergi Mekah, Madinah, punya falsafah macam Abdullah ibnu Abbas, melihat kesucian kota Mekah itu tidak ada yang lebih agung, lebih suci daripada kota Mekah, apa perasaan seseorang bila mana berada di kota Mekah? Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala kasih faham kepada hati ini, memuliakan, mengagungkan kota yang disucikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan meninggal di Taif pada tahun ke-68 daripada hijrahnya Rasulullah, dan usia beliau pada ketika itu adalah
tahun usia beliau, meninggal 71 tahun. Kata Sayyidina Jabir bin Abdullah mengatakan ketika mendapat berita meninggalnya Abdullah bin Abbas, Jabir bin Abdullah mengatakan, hari ini orang paling alim di atas muka bumi ini meninggal dunia, dan ini adalah musibah kepada umat Islam. Ini di zaman as-sahabah masih ada, banyak lagi tabi'in masuk itu masih ramai, pandai-pandai semua. Satu orang meninggal dunia, musibah menimpa kepada umat Islam. Kata Jabir bin Abdullah, demikian kalau orang itu meninggal dunia dan orang itu alim, pada hakikatnya adalah musibah bagi orang Islam yang jahil, karena ilmunya yang dibawa pergi oleh orang yang alim itu tak sampai kepada orang lain. Ketiadaan ilmu itu adalah kegelapan yang ada pada umat. Apa yang berlaku sekarang ini adalah karena kejahilan dan hilangnya ilmu dan juga hilangnya ramai para ulama as-sadiqin.